Sumagmamano nga estudyante iti may sa secondary school ti Bangued ABRA may pagarup nga agus-usar ti may pawil nga agas. Live report ni Bridget Mayo. George, malaksid kadagiti adda iti drug watchlist ti kapulisan ti Bangued. Sipsiputan dapay ti sumagmamano nga estudyante a maipagarup nga agus-usar ken naglaklako ti maipawil a droga. Maalarma ti kapulisan ti Bangued gapo iti impormasyon nga adu dagiti menor de edad a mararamat iti panaglako ti illegal a droga, partikular ti shabu ken marijuana. Ti dadduma ditoy agbasbasa iti maysa secondary school iti Bangued ABRA. Isungay tay bigat personal a kinasarita ti kapulisan dagiti masuspetsa nga agus-usar ti droga iti pagadalan tapno makumbinsir nga agbalbaliw dagitoy. Mapapan kanya to yung information kit magamgamit kit dagiti ubing. Now what we are doing now is we are coming up with their names tapno iti kastakit engage tayo ipakaammo tayo kadagiti naganak and hope matulungan na tayo dagiti naganak nga mangdisiplina kadagiti anak dang handakit kumanga konsensyen na dati may baga tayo kanyada. Inadmitir ti guidance counselor ti pagadalan ang nabayagin na problema dadagiti estudyante ang mairamraman iti panagusar ti illegal a droga at dapayan tinadismiss itay na panatawen gapo iti panagusar. Basar iti paglintegan ti DepEd, dismissal ti panusa a maipataw iti siya sinuman nga estudyante a mapaneknekan nga agus-usar ti maipawil nga agas. Ngem ti aramiden ita ti pagadalan kayat da mareforma dagitoy aglalo ket graduating ti dadduma. With regards to their behavior, kung makikita mong disruptive behavior na siya, you will need to talk to them. Tapos on the process of talking, nasasabi nila nakatikim. Another one is yung sasabihin ng mga classmates, ito nakita namin na yung mata niya ganito. So we call that students. Pag fresh pa lang siya, tinatawag namin yung nurse, pinapakita namin sa kanya na is this a symptoms of drugs user. Kino-confirm po siya ng nurse. Then after that, we call in the parents immediately. 5 nga estudyante ti banbantayan ita ti guidance center ti pagadalan ken kastamit 10 ti pulisya. Malaksi di ti drug symposium ti kapulisan. Nangiwayat pa iti information drive ti pagadalan iti kada classroom tapno maimpormaran dagiti estudyante ti saan a nasayaat nga epekto ti droga iti bagi. If we identify yung mga users, yung drugs user, we are conducting group counseling or we group, itawag namin dito is group therapy. Kung saan nagmi-meet sila every afternoon in the guidance office. And yung sharings of outposts, sharing of ideas, yung mga ginagawa nila. Inikan ti eskwelaan ti Gundaway dagiti 5 nga estudyante tapno agbalbaliw tapamati da biktima laeng dagitoy. Ngem no saan nga agtungpal dagitoy mapilitan ti eskwelaan amang dismiss kada kwada.